Actually sir, chwng social media ni bisingtwi khe apni songno je khobor mamani, Mokarai para o Tipra Motha bai oinano political party o ha ha hwnwi khwnamani, abo bwswk kwbwi? Puila nwng khakchangma hambai ma rio press media rokno. Tini chwng oro o achuklaima khe bose chini 42 Omorpur Bidhan Sabha ni bisingo, miyani je chwng press media o nugo je Tipra Mothani panch poribar 35 voter thango hiye je Mokarai parani Udoiram Reang je samo. Udoiram Reang kha Tipra Mothani kuno bung kam tangya kho, bo swkang chino IPFT. Bung IPFT khe se tini Tipra Mothani mungno hamya khe huwi tnamo. Betha khe chwng Omorpurni Tipra Motha wngye chwng betha khe kha dukho nango. Mang hole tini thahani lama bubagra je Greater Tipraland saiwi tongmo. Tini sara Tripura ni Tiprasa rokno thaha khe tongtwi jaga se. Bo kuno Tipra Mothani sodosyo se wngya. Tini Tipra Mothani mung laiye tini bung IPFT o surrender rimo. Abo betha khe chini kha dukho nango. Karon wngkha bung bodi khe samo chaya. Bini abo kok rokno bung risa lani thung. Bung wngkha keha bini IPFT ni kuno yakarwi temo. Kuno buno aro jaga sujug subida riya. Ei phago tabuk o BJP IPFT tre pha hom sorkar. Abono tre keha, tre waha bung aro jaga sujug pema bo pano tini Tipra Mothani mung laiye, tini aro IPFT thangmo. Bini abo betha khe jonogon rok siya phungmayo, abono chwng sirema bo pano tini chwng press meet ma khe ha. Acha, sir, tei kisa nono swngna muchungma khe omo hai se, jebabe nirokno beaini babe nirokni jebabe gujob sorai tongmani, o gujob sorainai rokno le nok media ni bisingtwi twma kok kwcharwani muchung? Chwng chini media ni bisingtwi kwcharna muchungma kok bo hai se, je gujob sorowi tongnai rokno kwcharna muchungma khe, gujob soronai rok bishes kore tini buini dalar wngye tini Tipra Mothano bangchur khainani bagwi borok obo hai khe gujob sorowi tongo. Chwng obo hai gujob soromo bai chini Tipra Motha baiya, chini Tipra Motha khe kwrak wngnai. Obo hai khe gujob sorowi tongnai rok salsa ya salsa le bo bo o hani bwsa wngwi tongo, bo bo bukung bara, bo bo salsa si painai. Abo se chwng borokno kwcharna muchungo. Next time o obo hai khe tang thung chwng o je press media ni bisingtwi bono kok kwcharo. Bono ya joto je gujob sorowi tongnai rokno borokno bo obo hai kheno chwng kok kwcharo. Acha, hambai sir.